الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Ибну ГӀатӀаиллагьи Искандариясул, къуддиса сирругьу, хӀикамазул 56-абилеб хӀикамалде щун. Ва гьал хӀикамал гьал ккола киналго хӀакъикъаталда нилъ балагьараб заманаялъ нуралда сверухъ жинца жал рехсулел ругел, ай батӀа-батӀиял услубал, къагӀида-нухаздалъун. Ва гьеб хӀикам ккола нилъ жинде щун тун нилъеца жиб букӀараб: «Ан-нуру нурила, жундул къалб гьеб бугила рекӀел бу, нур. Кама анна зулмата бецӀлъи бугеб гӀадинан жундун нафс, ай нафсалъул бецӀлъи. Фаиза арадаллагьу ан янсура гӀабдагьу, Аллагьасе бокьидал жиндир лагъасе жинца кумек гьабизе, амаддагьу бижунудил анвари, Аллагьас гьесие къуват кьулила жиндир рахъалдасан ругел нуразул буяздалъун. Ва къатӀа гӀангьу, Аллагьас гьесдасанги къутӀула мадада зулами вал агъяр, бецӀлъалабазулги ва гьединанго вал агъяр, инсан Аллагьасдасан гъафул гьавулевщинаб жоялъулги мадад, къуват». Нилъеда гьанисан лъазе ккола, нилъ Шурнубиясул шархӀ цӀализе рилълъинегӀан цебе, хӀакъикъаталда Аллагьас инсан ракьалде жив витӀараб къуялдаса нахъе хӀакъалдаги батӀулалдаги гьоркьоб, ай цоцалъ данде ккунгутӀи букӀи. Ва гьединанго нуралдаги бецӀлъиялдаги гьоркьоб кидаго жиндилъ данде ккунгутӀи букӀи. Аллагьасе бокьидал жиндир лагъасе жиндир рахъалдасан гӀинаят, жиндир рахъалдасан фаллу-цӀоб лъезе, Аллагьас гьесул ракӀ тӀубитӀулеб буго жиндир нуралдалъун ва жиндаги бихьизабулеб буго дуниялалъул дагьлъиги ва гьединанго ахираталъул кӀудулъиги, жив вукӀине жинца гьеб ахираталъе гӀоло захӀмалъи-къварилъи жинца баччулевлъун. Гьедин бихьизабун букӀичӀеб анани, асхӀабзабаз жододаса Аллагь разилъаял Макка телароан, ХӀабашиялде жодоца гьижра гьабилароан ва гьединанго Маккаялдаса Мадинаялде жал къукъилароан. Нилъеда лъазе ккола рекӀеца рахӀат, кеп бусулеб бакӀ гьеб нур букӀи ва напсалъ кеп бусулеб бакӀ хӀакъикъаталда гьел бецӀлъалаби рукӀи. Велъ хъвана ШугӀайбу Багинияс, къуддиса сирругьу, байтазда жанирги рагӀаби: «Халилугьа аль-фискъу», напсалъул гьудул фискъу буго, «валь-фужуру», квешлъалабиги, «ва хӀавзу гъина», буцӀцӀи-бакӀариги, хӀалал-хӀарамаб батӀалъи гьечӀого. «ХӀабибугьа аль-аклу», гьелъие напсалъе бокьулеб кванай буго, жакъа халкъ жал руссун ругел кафебахъе, ресторанахъе, цоги-цоги батӀа-батӀиял кваналел бакӀазде. «Валхумуру», гӀаракъиги буго, «халтӀу муна», весабазулъ мукъсанлъалаби гьариги буго. «МарагӀугьа», гьелъ кеп бусулеб бакӀ, «гӀажзу ниса», руччабазул руххал къотӀи буго, жодое кин рачӀунги ургъел гьечӀеб жал жодор шагьваталде щваралдаса нахъ. «РабигӀугьа», гьеб напсалъул иххила, «алкъалу магӀа къили», букӀана батана чӀанда буго. Гьебги нилъеда интернет баккаралдаса бихьула, сурдуйнагӀан чи рукӀула диналъул бахӀсаза руали как жодоца бакъ баккараб махаги бан. «Ва къасду сана», жиб беццизе букьи буго, валщухӀу къарумлъи бу, валгӀужбу живго жиндасаго напс гӀажаиблъизаби буго, магӀа хӀубби иртифагӀати жиндие макъамал даражаби букьигун цадахъ, диналда хурхарал рукӀа гьел яги дуниялалда хурхарал рукӀа гьел. Гьелъ нилъеда лъазе ккола инсанасул рекӀее нур щвезе кканани, жив вукӀине ккола напс жинца квегъаравлъун, напсалда тӀад хӀалтӀи гьабулевлъун. Цинги гьеб напс битӀараб нухалде жинца цӀалевлъун, цинги чиясе хӀасуллъула напсалъул камиллъи, напсалъул камиллъи хӀасуллъи ккола инсанасул черхалде жанибе лъугьун чуруклъараб рухӀ, доб инсанасул ругел тӀабигӀатаздасан, ай, шаргӀалъ, цинги жал рицулел тӀухьдузда жанир, цинги шайтӀанияб букӀа доб, ва гьединанго цоги-цоги сабугӀиял жанаваразул тӀабигӀатал рукӀа гъолъулъ бугеб, ва гьединанго шагьванияб, цинги хъагӀи-хъантӀиялъул букӀа хинзирияб, булъунияб, гъол сифатал инсанасул гӀуцӀи лъедалъунги, гьаваялдалъунги, ракьалдалъунги, цӀаялдалъунги гӀуцӀараб букӀиналъ гьаб гӀаламалдалъун инсанасулъа рухӀ биччайдал жиб чуруклъараб гьаб гъуркьияб гӀаламалдалъун чи вукӀи жинца жиндир гьеб рухӀ бацӀцӀад гьабулев жиндир черхалъулъе лъугьараб. Цинги гъов инсан лъугьула жиндие камиллъи щварав инсан, сифат инсанасул бугониги, тӀабигӀат малаикасул бугеб. Малаикзабазда тӀаде гъол сифатал Аллагьас риччан гьечӀо, гъол сифаталги тӀаде риччан гьаб дуниялалъул шагьваталги, лаззаталги, цоги-цогидаб ццин бахъи гьеце цогидаб гъол риччайгун цадахъ напс мутӀигӀ гьабурав инсан ва жинцеб жиндир гӀурхъуда гьел сифатал чӀезарурав инсан, гьев рикӀкӀула вихьизе жив вугониги инсанлъун, амма хӀакъикъаталда магӀнавияб рахъалъ жив малаиклъун. Гьелъ бу назмабазда жаниб, тӀарикъаталъул устарзабазги хъвалеб, камалат цӀикӀкӀанагӀан напсалъул гӀайиб лъала, инсанасда жиндирго гӀуюбал рихьула. Гьелъ бакълъухъа СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммад ула, ЗагӀиса гъосул гьалмагъ хун хадув зигараялъе ине рес ккечӀого, цо заман ун хадуб гъо жиндир гьалмагъасул хъизаналъухъе цо пуланаб тӀехь кьейин абун. Гъолъ абула, хвараб маха зигара базеги вачӀичӀого гьанжейищила вачӀарав тӀехь бусизейилан. Гъос гъолдехун абула, дуда лъалеб цо гӀайиб бугила жиндир, гьаб жинда лъалещина гӀайибал, щибила дуда лъалеб абун. Гурищха? Гьединанго цогидасги абула херасухъе индал, гьадинан кватӀанинха, цинги гӀайиб гьабугейин абидал дов херас абулеб буго гъосда, мун херазухъе вачӀизе регӀунищила вугев ирсилазе магӀишат гьабулагуйин абун, нахъвуссулаго гъос цадахъ вукӀарав гъосие сайгъатги бусун витӀула, гъов вугила жинда бугеб гӀайиб абурав чийин абун. Гурищха? Жакъа нилъ дунги цеве-цеве гьавун цо нилъеда бугеб гӀайиб абураб махалъ, мугӀрул щубазеги рахъун рурудизе хутӀун букӀула. ХӀакъикъаталда чи камиллъанагӀан гъов жиндирго напсалъул гӀуюбазухъ балагьула. Жив цо гӀалимчи вукӀун, ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар жинца гьабизе кканиги, жиндирго напсалдехун гъосул хитӀаб гьечӀоги букӀулар. Гьелъ Фузайл бун ГӀияз, радияллагьу гӀангьу, цо къуялъ дарс кьулеб махалъ гъосда рекӀеде кканила, мунинха мухӀаддисги вугин, фулан-фулану гӀалимчи вугин абун. Жинцаго жиндаго абунила: «Я Фузайл, дуда мукӀув чи дищила тарав, гъачагълъун вукӀараб заман гурищха? Адамазухъа буцӀцӀи бахъулев вукӀулев. Ала тастахӀи мин Аллагь, мун Аллагьасукьа нечоларищин?» абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀабдулкъадир Жилани жив цо сордоялъ макьилъ жиндаго вихьула, КагӀбаялда къвалги бан Аллагьасда гьарделев, бетӀаллагьила гьаб жиндехун хӀусну-занну, берцинаб Аллагь абулел гӀадамаз цеве жив къватӀив чӀвазавулев къуялъ, дуца жив беццаваги вахъизавейилан. Гьеб буго хӀакъикъаталда инсанасда живго вихьулеб мехалъ букӀулеб жо. Жинца цо гьадинал амру бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гъос гьабизе кканиги. Гьелъ хъвалеб ккола, камалат цӀикӀкӀанагӀан напсалъул гӀайиб лъала, гӀелму гъварилъанагӀан жагьлуялде раккула, жаниб гьуцӀлу тӀунагӀан тӀутӀаб рахълъен бакӀлъула, тӀад пихъ гӀемерлъанагӀан гъветӀ гӀодобе къулула, гӀакълу бугел лъалезда гьикъизе чӀухӀуларо, чӀахӀиязда хӀал цӀунун цӀодорал нахърилълъуна, рацӀцӀадал муршидзабаз цоцал адабал ккола, агьлу хӀакъазда гьоркьоб жахӀда-хӀусуд кколаро абун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ гьаниб мусаннифас Ибну ГӀатӀаиллагь Искандарияс рехсулеб нур абулеб рагӀи, нуралдаги ва гьединанго сираджалдаги гьоркьоб батӀалъи буго Къуръаналда жаниб жиб хъвалеб. Гьелъ нур абула жинца цогидалдасан канлъи босулеб жоялда. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулелдасан ккола: «Ва жагӀалал къамара фигьинна нуран», Аллагьас зоб ракьазда муцӀ гьабунила нурлъун ще, къамар муцӀрудасан жиндасанго гуро нур бахъулеб, гъоб буго бакъул кунчӀиялдасан жинца бусараб жо. Гьелъ гьаниб нурул къалб абидал ракӀ гьечӀо жиндасан нур бахъулеб, гъоб буго Аллагьасул рахъалдасан гъолде рещтӀулеб жо, жиндасан кӀанцӀулеб жо гъоб гуро буги. Гьелъ абуна: «Ва жагӀалал къамара фигьинна нуран, ва жагӀала шамса сираджа», бакъ гьабунила сираж чирахълъун, ай жинда жанисан гъоб бухӀи бахъулеб букӀиналъ. Гьеб Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб цоги: «Гьува аллази жагӀала шамса зияан», гьев Аллагь вугила жинца бакъ гьабурав зия кунчӀилъун, «вал къамара нуран», ва гьединанго къамар муцӀги гьабурав нуран нурлъун, зия абула жиндасанго жо бахъулеб жоялде. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, гьелъ инсанасул ракӀ гьеб кколеб буго, жиб къачӀараб вигӀа къачӀалъун Аллагьасдехун рукьи инсанасул буссиялъеги, ва гьединанго Аллагь лъаялъеги ва Аллагьасул рахъалдасан рачӀунел шугӀурал чувстваби жинде жанире рещтӀиялъеги, рес гьечӀо гъосие жинца гъоб ракӀ Аллагьасде буссизабичӀого. Гьелъ Къуръаналда жаниб абула, Аллагьасила инсанасулъ кӀиго ракӀ абун гьечӀила цо гьалъие, цо долъие буссизабиз. Кин гъоб, чи вукӀулев вуго жинца вирдал гьарулев, телевизоралъухъги балагьун гурищха, мисалха. ГьабичӀого теялдаса гъодингӀаги гьаби, гъолъулъги пайда ккун букӀине цогӀаги абила ас хӀузуралда. Амма гьабулеб бугунани, нилъеда лъазе ккола цо ракӀ вирдазе, цо ракӀ телевизоралъе, кӀиго ракӀ бугев чиясда жаниб гьечӀеблъидалха. Гьев чияс пикру букӀине ккола цо рахъалде жинца буссизабун, гъодинанго ракӀги инсанасул букӀине ккола жинца, цинги Аллагь разилъиялде жинца буссизабун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда инсанасул ракӀ гьеб кколеблъи инсанасда жаниб бугеб хиралъи, ва гьев инсанасул хиралъи сундалъун букӀулеб абунани, гьеб ккола гъос жиндир ракӀ къачӀаялдалъун Аллагь лъаялъе, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда жаниб рехсухъ. ХӀакъикъаталда гьеб Аллагь лъай гьеб кколеб буго дуниялалъул рукъу берцинлъи, ва гьединанго камиллъи, ва гьединанго чӀухӀи. Ахираталъул рукъуб гьеб ккола инсанасе хазина, инсан магӀнавияб куцалъ Аллагьасул заталде балагьиялъе сабаблъун жиб бугеб. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда Аллагьас ракӀ гьабураблъи Аллагь лъалеблъун, лугбал гьаричӀелъи, хӀатӀал, бухдул, бетӀер, гьеце цогидаб, ХӀакъикъаталда ракӀ букӀи Аллагь лъалевлъунги, Аллагьасде гӀагарлъулевлъунги, Аллагьас тӀадкъараб амру иш жинца тӀубазабулевлъунги, Аллагьасде жиб улевлъунги, ва Аллагьасул рахъалдасан жинда тӀаде нурал рачӀулевлъиги, гьеб ракӀ гьуркьуб ккун, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма лугбал ккула хӀакъикъаталда гьеб рекӀеда нахъ рилълъулел жал. ХӀадисалда рехсухъе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, инсанасул къаркъалаялда жаниб гьанал кесек бугила, жиб лъикӀлъанани инсанги лъикӀлъулев, жиб квешлъанани инсанги квешлъулев. Гьаниб гьанал кесек абун, загьирияб ракӀ мурад гьечӀо, мурад ккула магӀнавияб, ай гьеб рекӀеда жаниб бугеб хӀакъикъат, доб маххул сим-картаялда жаниб телефоналъул хӀакъикъат букӀулеб киниг. Гьелъ ракӀ гьеб буго Аллагьас къабул гьабулеб. Гьеб ракӀ гьеб буго Аллагь жиндехун хитӀаб гьабулеб, ал-Имаму Гъазалияс рехсухъе. ХӀакъикъаталда гьеб ракӀ ккула жинда нур банани инсанасул тӀабигӀат лъикӀлъулеб, жиб бецӀлъанани инсанасул тӀабигӀат квешлъулеб. Ал-Имаму Гъазалияс рехсулеб ккула гьеб ккулила инсанасда жиб лъанани напс лъалеб, напс лъарамаха инсанасда Аллагь лъалеб. Гьелъ инсанасда Аллагь лъазе кканани, цин жиндаго жив щив абун лъазе ккула. Щивиланха гъосда лъазе ккулеб? Гъосда лъазе ккула жив ГӀабдуллагь, Аллагьасул лагъ вукӀи, Аллагьас ракьалде жив витӀарав жинда тӀад хасал авамиралги лъун ва жиндица бищун хира гьавурав жиндир аварагасе жинца сифат, ГӀабдуллагь абун сифат гьабун букӀи, «СубхӀаналлази асра бигӀабдигьи» абун, Суратул Исраалъул авалалда рехсухъе жинца жиндир лагъ вачарав МухӀаммад абичӀо, наби абичӀо, расул абичӀо, ще, гъоб бакӀалда бищун хирияб цӀар букӀана ГӀабдуллагь абун, жинца жиндир лагъ вачарав абун. «СубхӀаналлази асра бигӀабдигьи». Гьелъ инсанасда жив Аллагьасул лагъ вукӀилъарав заманалъ, Аллагьас гъов инсанасе гьабула дуниял дунияллъун бихьизе, ахират ахиратлъун бихьизе ва живги гьавула цеве балагьичӀого жеги рикӀкӀадаб балагьи бичӀчӀи Аллагь жиндие кьуравлъун. Амма гӀемерисеб халкъ нилъеда бихьула жакъа беццаллъун. Берал гъозул рукӀула, очкаби гъоз разе кколаро, амма чанги беццав чи ватизавун нилъеда, асхӀабзабазда гьоркьор чанги асхӀабзаби рукӀарал киниги беццал, амма каназдасаги Аллагь жодое нур кьурал, каназдасаги Аллагь жал гьидаят гьарурал. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб ккула: «Из аксарул халкъи жагьилуна бикъулубигьим», гӀемерисел гӀадамал жал жагьилал ругила жодор ракӀал лъаялдалъун ва анфусигьим, жодор напсал жодода лъаялдалъунги. Ва гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулебги ккула: «Насуллагьа фаансагьум анфусагьум», гъозда Аллагь кӀучанила, Аллагьас, «фаансагьум анфусагьум», Аллагьас гъозда жодор напсалги кӀучезарунил. Гьелъ нилъеда инсан ватула цо, цинги автоматикалдаса бил араб машина гӀадинан жив инев анив кьабун, дова кьабун, гъува кьабун, жинда жиндир напсалъул контроль лъаларевлъун гурищха? Щай гъо бугеб? Гъо ккула хӀакъикъаталда, насуллагьа, жодода Аллагь кӀучараб заманиялъ Аллагьас гъозда жодоргун напсалги кӀучезарунила, улаика гьумул фасикъун, гьел ругила фасикъзабиин абун. Гьеб нилъеда гьаниб бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Гьел Шурнубияс хъвалеб ккола, ягӀни жиндие букьарабила гьаб хӀикамалдасан, анна нура лил къалб, рекӀее бугеб нур, фи кавнигьи, жиб букӀиналъулъ, ятавассалу бигьи ила макъсадигьи, жиндир мурадалде инсан вачулев, гьува хӀадрату рабб, гьеб бугила даимго инсан жиндир ракӀалдалъун Аллагьасул хӀузуралда, Аллагьасдехун хиялалда жиб букӀи, лахӀзаталъ жив гъафуллъичӀого. Гьелъ ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Аль-Буруджул Мушайядаталда хъвалеб бу, жинца гӀажаиблъи гьабулила кӀиго жоялда, гъосги тӀухьдуздасан накълу хъвалев вугев гъоб. Цо хӀарамалда жанив цуяв вихьанила жинда, цинги цоги тӀехьалдаса накълу бусун хъвалев вугеб, ХӀажарул Асвад бугеб рахъалда мугъги цун хӀажизабазул гӀарац бикъулевги, цоги чи жинда вихьанила Минаялда чанго азарго динар-диргьамалъе даран гьабурав, амма лахӀзаталъ Аллагьасдасан гъафуллъичӀев. Гурищха, рижалун, гьел ругила бихьинал, танвиналдалъун абуна, ла тулгьигьим тижаратун ва ла байгӀун гӀан зикриллагь, даран-базарал жал Аллагьасдасан гъафул гьаруларел. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀарабги. Дуниял нилъеца гьаби, амма Аллагьасдасан нилъ гъафуллъунгутӀи, нилъ рукӀине Аллагьасдасан нилъеца гьабулеб гӀамалалъулъеги, нилъерго черхазулъеги Аллагьасул рахъалдасан гӀинаят, Аллагьасул цӀоб, тавфикъ, данде билълъинаби Аллагьас кьулелъул. Цинги гьеб мехалъ гъов чиясул мисал букӀула кӀиябго фараги рекӀун, ближний, дальнийги рекӀун нухда улеб машинаялъул мисалалда. Нуца халабе кагӀан сурукъ букӀулеб машина къасе цуяб фараги рекӀичӀого улеб маха, гурищха? КагӀан сурукъ букӀулеб. Гьеб буго жакъа гӀадамазул бугебха. Гъол хехго рутула, цуяб фара сун ккараб махалъ гъоб рекӀизабиз, кӀиябго сун ккарас хехго бачӀизабунги хӀалтӀизабула гъоб. Амма чан вугев инсан жиндир цуниги фара рекӀуларев, инев вугев, киве иневилеги жинда лъаларев, улеб бакӀги лъаларев, амма гьелъие кантӀуларев. Гьесдаса ахӀмакъав чи вукӀизе рес бугеби? Кида вуцин гьечӀо. Гьеб жакъа къуялъ бугеб унти ккула инсанасда жиндирго напс кӀуче, материалдалъун гъов Аллагьас машгъулави, Къуръаналда жаниб Аллагьас хъвавухъе: «Насуллагьа фаансагьум анфусагьум», гьел ругила жодода Аллагь кӀучарал, Аллагьас жодор напсалги жодода кӀучезарурал, «фаулаика гьумул фасикъун», гьел ругила фасикъзабийин абухъ. Нилъ гьеб къукъаялда гьуркьуре ккечӀого рукӀине хӀаракат бахъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ абуна: «Анна нурайла, нур лил къалби фи кавни ятавассалу би ила макъсади, ва гьува хӀадрату раб», гьебги Аллагьгун хӀузуралда букӀулебгийила. Цинги, биманзилатил жунд, гьеб нур бугебго, биманзилатил жунди лил амир, ханасе, бетӀерасе аскаралъул мисалалда бугеб жо. Фи кавнигьи ятавассалу бигьи ила макъсудигьи мин къагьри агӀдаигьи, дов ханас доб аскар хӀалтӀизабулеб киниги жив жиндир мурадалде щвезе, тушбабазда тӀад жинца кверщел батизе, гъодинанго нурги рекӀее гьеб ккулила хӀакъикъаталда жиндир тушбабазда тӀад кверщел батулеб жо. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ГӀажаибул къалбалда кинабго гьеб бицулеб бу, инсанасул ракӀ ккулила хӀакъикъаталда хъала гӀадинасеб жо, цин-цин малаикзабаз жиб бусулеб, малаикзабаз бусани анварал рещтӀулел, цин-цин щетӀабаз кверщел батулеб жинда тӀад, зуламал, бецӀлъалабаз жинда кверщел батулеб, жиб букӀулеб тӀукӀа чӀечӀого рагъул майданалъул мисалалда. Гьелъ абула Аллагьас Къуръаналда жанив рехсухъе: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, валлазина жагьаду фина», гьел гӀадамал жинде улеб нухалъул жодоца цӀакъ бахъарал, «ланагьдияннагьум субулана», жинца гьел тӀуритӀичӀого теларила жив лъаялъул нухалде абун, ай жинца гьезие тавфикъ кьечӀого теларин абун. Гьеб чияс хӀалтӀизабизе кколеб жо. Гьев чиясда ккезе бегьуларо жив Аллагь цохӀо дуниялалъул рукъуве кваназе, гьекъезе, хӀайваналъул гӀумруялъе витӀарав чийин абун. Кама анна зулмата, бецӀлъи бугеб гӀадин, аллати гьия мин васависи шайтӀан, шайтӀадул васвасалдасан, жундун нафс, напсалъул бу, ал-аммарати биссу, квешалдалъун амру гьабулеб, дунал мутӀмаинна, напсул мутӀмаинна течӀого. Гьелъ инсанасул напсалъул тайпаби ру, тӀуцебесеб напс ккола ан-напсул аммара, гьеб ккола квешалдалъун амру гьабулеб напс, жиб гьетӀулеб инсанасул черхалъул тӀабигӀатазе, жинца лаззатаздалъун амру гьабулеб, шагьаватаздалъун амру гьабулеб, Гьединанго жинца ракӀ гъуркьияб рахъалде цӀалеб, ай гӀаламул халкъалде цӀалеб, гӀаламул амр тӀасияб халкъалде жинца цӀачӀого. Гьеб ккола хӀакъикъаталда аннафсул аммара кинабниги квешлъиги, кинабниги какарабщинаб тӀабигӀатги жиндасан баккулеб жо. Амма чияс гъоб напсалда тӀад хӀалтӀи гьабидал, гъоб напсалда тӀад хӀалтӀи гьабулел чагӀазухъе жинца малъа-хъвай къабул гьабидал, هي التي تنورت بنور القلب, гьеб бугила рекӀел нур жиндие щвараб. Цинги гьелъ жиб кантӀизеги кантӀулеб гъафуллъиялдасан, цинги жиндир лъикӀал тӀабигӀаталги рижулел бецӀлъалаби нахъе иналдалъун, жибги лъугьулеб жиндихъа цо мунагь-хатӀа лъугьанани гӀайиб чӀвалеблъун лъугьулеб, мекъи гьабичӀищха дуца гьеб, мун Аллагьасукьа нечоларищ гьеб куцалъ абун. Амма гьаниб хъвалеб дуна аль-мутмаиннат абун, нафсул мутмаиннат ккола, гьеб ккола камиллъиялде щвараб ракӀ, Аллагьас жиндир рекӀеда нур базабураб, жиндасан гъол какарал тӀабигӀатал рахъарал берцинал тӀабигӀатазул жиб цӀураб, гьеб тагӀриф кьулеб буго нафсул мутмаиннаталъе Ажуржанияс тагӀрифатал абулеб тӀехьалда жаниб. Гьеб ккола Аллагьас Суратул Фажралъул 27-абилеб аяталдаги рехсулеб: «Я айятугьан нафсул мутмаинна», ле, нафсила мутмаиннаб, Аллагьасул амруялде нахъ билълъараб, гӀодоб биччараб, «иржигӀи ила раббики радиятан мардия», хвелалда аскӀоб гъолде абулила, мун Аллагьасде вуссайила, хвеялда аскӀоб. Цинги радиятан, мун разияблъун Аллагьас дуе кьураб жоялда, мардиятан, Аллагь дудасанги разияб куцалъ, фадхули фи гӀибади, мунги лъугьайила жиндир лъикӀал лагъзадерил къукъаялъулъе, вадхули жаннати, мун алжаналдеги лъугьайин абун. Амма нафсул аммара бугунани, гъоб нафсалъ инсан кивеха вачин? Гъолъ инсан вачула, жеги гӀодовегӀанаб, инжитаб даражаялде вачула. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Гьелъ хъвалелдасан ккола Шурнубияс: «Фаинна тувафикъул гӀакъла абадан», гьаб нафсул мутмаиннатила жиб кидаго гӀакълуялдехун данде кколеб букӀула гъоб, гӀакълуялдехун данде кколеб. Гьелъ гъоб даражаялде рахарал гӀадамал, хасго тасаввуфалда ругел, гъозулги шариял гӀулумал цӀаларал гӀадамаздаги гьоркьоб гӀемераб кӀудияб батӀалъиги кколаро гъозда цо гьадин тӀехьалъул накълу абизе лъачӀониги. Нижеего цояс бицараб ккола, ГӀахьвачӀиса ХӀажиясул МухӀаммадица къуддиса сирругьу цо хӀукму бачӀидал цин цо камиллъуде рахарал чӀехӀиял муридзабазда дандбаланила, цӀехоланила, хадуб цинги тӀухьдузде балагьидал доз бицулебги, тӀухьуда бугебги гӀемер рикӀкӀад унги батулароанил. БичӀчӀулеб гури, гӀемер рикӀкӀад унги батулароанил. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Ва макъсаду нафсил аммара, доб квешалдалъун амру гьабулеб нафсалъул мурад щибха? Аш-шагьавату, шагьаватал. Вал агъраду ал-гӀажилату, дунявиял целал, гьаб дуниялалъул амраби ишал, ахираталдаса чи гъафул гьавун. Фала язалул хӀарбу байнагьа ва байнал гӀакъл. Гъолдаги доб гӀакълул магӀад, гьаниб H2O абулеб гӀакълу гуро, гьанисан бугеб тӀукӀа чӀечӀого материалда тӀад бугеб, гьаб ккола гӀакълул магӀад, кӀиго гӀакълу букӀулин нилъеца цебехун бицунана, гьеб ккола имаму Раббанияс рехсулеб мактубаталда цо гӀакълул магӀад, ахираталъул гӀакълу, дальновидность, цоги гӀакълу ккола гӀакълу магӀаш, магӀишаталъул гӀакълух. Ниж Черкей ГЭСалде щведал, нижецаго нижедаго цӀехана гьабщинаб жо лъарав чиясда коммунистазул заманиялъ базе Аллагь лъачӀинхъал гӀадамазе гури, ще гӀакълу магӀаш гурони, гӀакълу магӀад гъозулъ букӀунгутӀиялъ. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ хъвалелдасан ккола, цинги фала язалул хӀарбу байнагьа ва байнал гӀакъл, гӀакълуялдаги, хӀакъикъияб гӀакълуялдаги, доб нафсул амараталдаги гьоркьоб кидаго рагъ ине бугил. فإذا أراد الله أن ينصر عبده, Аллагьасе букьидал жиндир лагъасе жинца квербакъизе, ай يعينه, жиндир рахъалдасан тавфикъ, магӀунат, кумек, квербакъи кьезе, على قمع شهواته, шагьватал рахъиялда, أمده، أي أمد قلبه الذي فيه العقل بجنود الأنوار, гъосул рекӀее нурал кьулил. Кин гъол нурал кьулел? Гъол нурал рачӀулел асбабазе гъов Аллагьас гьидаят гьавун. Букьани гъосда цӀар устар абун лъе, букьани гъосда цӀар муршид абун лъе, Къуръаналда жанив хъвавухъе, букьани гъосда цӀар учитель абун лъе, букьани гъосда цӀар тӀурукъул къавм, тӀарикъаталъул тӀухьдул, ахлакъазул тӀухьдул лъе, яги таражуму рижал, чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабазул гӀумруялъул хъварал тӀухьдул лъе, гъов чиясда тӀаде кин бачӀунги нур бачӀулеб гурищха? Букьани гъолда аврадал лъе, букьани гъолда азкарал лъе, гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ нижеего бахлъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица бицараб ккола, къуддиса сирругьу, тӀарикъаталъул устарасухъе, тӀарикъаталдаго гьечӀей гӀадан ячӀидал тӀуцей ячӀулей гӀадан гъолъул ракӀ хӀалтӀулеб бугоанил. Кинда щибдай абун гӀажаиблъи ккеларищха доб лъалел чагӀазе цӀех-рех гьабидал, жиндир кӀудиябелалъул Къуръаналда гьуркьуб гъолда батуму силсила абун лъикӀал гӀадамазул цӀаралх. Гъоб цӀалулеб букӀун гъолъ, гъолъул баракат камун букӀинищ? Гурищха? Цо-цояз абизе бегьила, абихьуларищха силсила цӀалун ракӀ хӀалтӀун гьавла гӀажаиблъизе ккараб жунди щибго гьечӀо. Ще гурелъидал, дол лъикӀал чагӀазул бакӀала долъ цуги-цугидал чагӀазул цӀарал рехсун рукӀарани, Карл Маркс, Энгельс, Гьеце, цугидал, долдалъун нур бачӀизе букӀараби? БукӀичӀо. Доздалъун къасават бачӀулел киниги, гьал салихӀуназдалъун нурги бачӀинарищ? Гурищха? Амма пуланасда, пуланасда доб лъачӀугуин абун инкар кквезе бакӀ букӀулеби? Кидавцин букӀулар. Инкар кквезе кканани, хӀакъикъаталда гӀелмияб хӀужжа букӀине ккол. Цояс интернетала критика гьабун хъван бугоан, цинги МухӀиддин ибну ГӀарабийила довила хӀажатханаялде унечӀила лъабго муцӀалъин абун велъулаго. ГӀакълиял весабаздасан ккола цо жо букӀула батӀулаб, цо жо букӀула жаизаб бегьулеб, цо жо букӀула бегьулареб. ХӀакъикъаталда нилъеда лъала жакъа къуялъ Индиялда чанги чи ругелъи бусурбаналго гуреб бакъалиги рахъун бакъалъул энергияги гӀун кваначӀого чанго къуя бачӀулеб гурищха? Ва нилъеда лъала карамат абулеб жоялде инкар кквезеги бегьулареблъи, гьеб жуго Ибну Таймиятица фатавабазда бейзавун букӀиги. Караматалъул нухалда гьав чияс дуба Билкъисил гӀаршги гьаниб бачӀизабизе бегьараб заманаялъ, караматалъул нухалда нусго батӀа-батӀияб жуги гьабизе бегьараб заманаялъ гьалде инкар кквеялъул магӀна щиб бугеб бугебиле? ГьечӀеблъидалха, яги полностью караматалде инкар кквезе кколах. Полностью инкар кквезе ккола. ГӀакълуялъги гьеб нилъеда бегьунгутӀи бихьулеб гьечӀо, щайин абунани, щайгурелъидал бусурбанал гурегицин кваначӀо чанго санал ул, чанго муцӀал улма бакъалиги рахъун, жодое истидражалъул нухалда гъол жал кьезе бегьараб маха валиясе караматалъул нухалда гьаб чияв кьезе бегьунгутӀи букӀулевиле? Кидавцин букӀулар. Гьединан инкар кколеб бугони, гӀемер жоялде инкар кквезе ккола, дов Жабирил доб гьитӀинаб буртӀидеги инкар кквезе ккола, кинабго Мадинаялъул агьлуялъе кваназе гӀараб гурищха? Эб кин букӀун? Цинги нилъедаги материалистазеги гьоркьоб батӀалъи букӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Нилъедаги материалистазеги гьоркьоб батӀалъи букӀулар. Гьеб нилъеда лъалеб. Ще материалистаз абула мадда, материя, гьеб гурони жо гьечӀо, нилъеца абула гьаб гӀалам кун фаякун абун батизабурав Аллагь букьараб жоялъе къадирун, хӀалкӀулев вуго. Гурищха? ХӀалкӀулев. Гьев Аллагьасе букьанани цо жиндир лагъасе пуланаб жо гьабизе, гьеб кьезе лъица гьукъулеб, гьеб гьукъулин абураб бакӀ бугебищ? Гьеб гьукъанани гӀемер жо гьукъизе ккеларищ? Гурищ гьа? Гьедин гьеб гьукъун тӀубалищ? Ще гурелъул тӀубараб тарихалъ бачӀун бугеб гъоб, нилъеца гьукъун гъоб букӀулищ? Воспитанил карама лил авлия. Цинги ха, Жавгьарату ТавхӀидала буго, нуца Аллагьасул вализабазе карамат чӀезабейин абха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелда релълъарал гӀемерал жал рукӀул. Гьел цо чи инкаралде инагӀан цаве гъос гъоб жо жинца лъазабизе ккола, лъазабичӀони гъосдаги материалистазеги гьоркьоб расги батӀалъи букӀуларо, цинги гьел жалазулъе чи лъугьанани гӀемераб жо буго, жиб дадаккун, дадаккун ахиралда анбиял-русулаздеги улеб. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Хадубехун хъвалелдасан ккола. Ай амаддагьу, амадда къалбагьу лази фил гӀакъл би жунудил анвар, ай бил анвари аш-шабигьати бил жунуд, нураздалъун Аллагьас къуват кьулила жиб аскаралда релълъараб, ай би жунудин гьиял анвар, жунудаздалъун жал нураллъун ругел. Ва къатӀа гӀангьу мадада зулам, гъосдасаги къутӀулила бецӀ лъалабазул къуват къутӀула. БифатхӀи лами жамгӀу зулма, ай мададан гьува азулам, мадад къутӀула жиб бецӀлъилъун бугеб, къуватха жиб бецӀлъилъун бугеб. Ва гӀатфул агъяр гӀалайгьи мин гӀатфил мурадиф, ай агъяр гъолде гӀатфа биккулила зуламазде, агъяр абулеб жо гьеб ккула цугу магӀна жиб лабс батӀаяб бугониги, ягӀни ва иза арада хизланагьу, Аллагьасе букӀидал цо чи гӀодовегӀан гьавизе, фагӀалал гӀакси мин залик, гъолъул гӀаксалда букӀулила, нурал кьечӀого Аллагьас кьулила гъосие зуламал, бецӀлъалаби агъярал, Аллагь гуреб цоги жоялъ гъафуллъизавулила Аллагьас гъов, насуллагьа фаансагьум анфусагьум улаика гьумул фасикъун абун нилъеца рехсухъ. ФагӀалал гӀабд, лагъасда щибха тӀад бугеб? Лагъасда тӀад буго ан яфзагӀа ила раббигьи, жив Аллагьасде кӀанцӀизе. ГӀинда илтикъаи саффайни, дов кӀиябго аскар дандчӀвалеб заманалъ. КӀиябго аскар щиб бугеб? Доб ракӀ хъалаялъул мисалалда бугеб заманалъ, гьанисан малаикзабазул къуватги, дувасан щетӀабазул къуватги, малаикзабазул рахъалдасан нурал, щетӀабазул рахъалдасан зулматал. Инсанасул ракӀ бикь-бикьиялда вугеб маха жив Аллагьасде кӀанцӀил. Я Раб, я БетӀан Аллагь, ла такилни ила нафси, дуца дун дир нафсалде тӀамун туге, БетӀан Аллагь. Я Раб, БетӀан Аллагь, дуца дун хвасар гьаве, БетӀан Аллагь. Загьириял батӀиниял унтабасан Аллагьасде гъов вуссив вуго. ГӀинда илтикъаи саффайни, кӀиябго аскар дандчӀвалеб заманалъ, доб загьирияб аскарго гӀадинан батӀиниял аскаралги рукӀула дандчӀвалел. Ва ясъалугьул игӀаната гӀала нафсил аммара биссу, жинца Аллагьасда гьарила кумек квешалдалъун амру гьабулеб нафсалда тӀад. Кин? Мутавассилан би саййидил кавнайни, авараг гьоркьов ккун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, василалъун авараг ккун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Я Раб, мун дида гурхӀа, БетӀан Аллагь, гурхӀа, БетӀан Аллагь, бижагьи набийика, дур аварагасул жагь кӀудулъиялдалъун абун. Гьединанго батӀалъи гьечӀо, бижагьи салихӀин, бижагьил авлия абун, бижагьил гӀуламаи раббанийин, батӀалъи гьечӀо. Гьединанго бихӀурмати сирри суратил ФатихӀа аби, батӀалъи гьечӀо. Дур каламалдалъун батӀалъи гьечӀо, Аллагьас кӀудо гьабулебщинаб жоялдалъун жинца тавассулаб. Нижехъ рукъу тӀехь бунеца бакӀарараб бицатаб тӀехь, ункъабго мазгьабалъул гӀалимзабаз тавассул рехсанщинаб бакӀ жал-жала жодор тӀухьуда жаниб, цинги гьеб бакӀалда жанив тарихалъ гӀалимчи хутӀулев гьечӀо тавассул гьабурав гури. Гьеб тавассулги табарукги цугу жо бу. Табарукалъул хӀакъалъулъги хӀадисалъул хӀал хьезегӀан. Ва гьединанго тавассулалъул хӀакъалъулъги ру, табарукалъул хӀакъалъулъги ру, цуги-цугидалъулги хӀакъалъулъ ру. ХӀакъикъаталда инсанасда балагъа лъангутӀи, красноречие лъангутӀи гьеб ккула балагь. Къала Ибну ГӀаббадица абуна, гьавги ккула хӀикамалда тӀад шархӀ гьабурав гӀалимчи, ва гьазил гӀибарату ал-хамс мин къавлигьи иннама аврада гӀалайкал варид абураб, дол хӀикамалха цебехун арабги гьабги щуябго илагьуна, тафаннана фиа сахибул китаб, гьаб китабалъул бетӀергьанас тафаннун гьабуна гъуба, ай батӀа-батӀиял услубал къагӀидаздалъун рехсанила гъол нуразда хурхараб жо. Ва каррарагьа, такрарги гьабуна, биалфазин мухталифатин, батӀа-батӀиял лафзаздалъун, рагӀабаздалъун, вал магӀани фигьа мутакъариба, амма магӀнаби гӀагарал ругила цоцадехун. Ва гьази гӀадату фи мавадигӀа касиратин мин гьазал китаб, гьаб бугила гъосул гӀадат чанги бакӀалда, гъоб нурго гӀадинасеб, какида хурхараб букӀа, цоги-цоги жоялда хурхараб букӀа, цохӀо хӀикам рехсун чӀоларила жинца, цо чанго хӀикам рехсулила цоцазда релълъараб, амма жиб-жибалда жаниб магӀна бугеб. Гурищха? Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Иншаллагь, тӀасияб дарсидаги нилъеца нужее цӀализе бугеб гьебго нуралда хурхараб хӀикам ккола, хадурехун нилъ дагьда ккуккун рилълъине ругел цоги хӀикамазде, жинда жаниб гӀемерал пайдаби ругел, пайда бусизе лъарал гӀадамазе, Аллагьас нилъ гьареги гьелдасан пайда бусизе лъалелъун. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.